Jakò rzecze naj kaszëbsczi pisôrz Jarosz Derdowsczi, ni ma na swiece kątka, żebë pò nas Kaszëbach nie bëła pamiątka. Tej niech żëczbë na latosé Gòdë a Nowi Rok płëną òd naju w swiat a do waji ze swiata. Wszëtczégò nôlepszégò w nowim rokù. Przede wszëtczim zdrowiô, ùbëtkù, szczescô i mòcë do dzejaniô żëczi mòtczi no maczi Japònii. 良いお年をお迎えください。 Witóm z Czech, żëczã wszëtczim kaszëbsczim drëchóm wiesołëch Gòdów ë szczeslëwégò Nowégò Rokù. Zdravím všechny z Čech a přeji veselé Vánoce a šťastný nový rok všem kašubským přátelům. Wszëtczégò bëlnégò na Gòdë a Nowi Rok. Wszystkiego najlepszego na Boże Narodzenie i na Nowy Rok. Wszëtczégò bëlnégò na Gòdë i Nowi Rok. Srečan Božič i srečna nova godina. Wszëtczégò bëlnégò na Gòdë i na Nowi Rok. Wszëtczégò bëlnégò na Gòdë i Nowi Rok. Wszëtczégò bëlnégò na Gòdë. 世にまた勝ちみを得。 Wszëtczégò bëlnégò na Gòdë i Nowi Rok. Na latosé Gòdë i Nowi Rok w miono wejrowsczich mùzealników i wszëtczich najich drëszków i drëchów z całégò swiata sélajã wama nôlepszé żëczbë wszëtczégò bëlnégò, szczescô, bòkadnosców różnëch, a w całoscë zdrowiô i niech wama Gwiôzdór dô darënków z kòpicą pòddanka.